Ndene ya Weru TV. Na we ndaikia ukwira, kirutero rwa studio, kethira nkigwatana na mwandiki wetu wa nteto Phineas, turi nende, turi na Phineas Imana na mweni wetu, ura ni murigitani, babaingi babeta nurses, aritwa Kendi, na akethira aitutariria mantu eingi, mpanga ya murimo wa cancer, iria inyamaritie antu mwankira thaa ii, ti arume, ti ekuru, ti twana, na atwira kethira ubu thirikari ni kubwithia untu bwa kwana, autiira murimo uyu yukwithira yukithira ndene ya nthiguru ya Kenya, na muno muno, kiri kaunti yetu ya Meru, iria ikurekana niyo namba 4, kiri mantu eingi antu baria bagwita kurigitwa kiri cibitari ya Kenyatta, ntere cia Nairobi. Phineas, karibu sana, ugure barua ri nchamba. Thank you, Bwana Edward. Yes. Thank you. Karibu sana. Asante. Na Phineas, mbere ya ngucokerie nkatho, nontu, tariki 3 cia mweri uyu eli, iria kwari na mambura ya kuririkana mantu ingi murimo wa cancer. Sure. Na within a short period of time, wethirwa wikarira rwono runthi, na weta mwanka kiri achi babaingi babethirite bakigwatwa murimo wa cancer. Nontu kaunti ya Meru ni imwe kaunti iria iringithigitwe ni murimo wa cancer, iri namba 4 kuringana na mbere ikinya kiri KNH kana Kenyatta National Hospital. So, ni untu bwa maana muno withirite ukibwithia. Mbere kabisa, inkatho ndaucokeria, Thank you. na nkwe kanya ukethia Meru, ukethia Kenya, na utwire, imbi biatumire wibua wina musukumo uyu munene yukwona rwono ruu, irukwonwa i Kenya yonthe, uria murimo uyu withirite yucumbura antu ndene ya nthiguru yetu ya Kenya. Thank you sana, Bwana Edward. Irua ri wi own host. Nashukuru. Na ni bwega, ategeri babaingi barethirite bakithiataira rwono ruu. Na kuringana na statistics ya uria urikia kwithirwa ukiuga ni ati county ya Meru ni ithirite ikinyilakwa na murimo uyu wa cancer. Na sometimes back tukia kwona murimo uyu wa malaria, county ya Meru ni ithirite impanga, lakini yuithirite thaa ii indi Meru in fact ni umwe na malaria free. Ni ndendete kwithira nkimenya cancer ii nione atia umbite kwithira ikitwinyilakia. Na kuringana na inya untwire buria bwithirite bukirukira kwa ni ati county ya Meru, me antu ibendaa kweta ndua mantu amea, yokethira weta Nairobi wira wai, miraa, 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 waikwa nkanya. Indi lakini indi rwono ruu, kethira tuti careful, rwachinchia kinya ukerwa, "Cancer ni atia, ni atia?" You know, indi ndenda kwithira tukimurika mantu ya twailia antu baria bakuthangika na murimo uyu, na kinya mathina jaria bethaira baikulukaira. In fact, kimwachi umwe ndethire nkiliunga, mwekuru kine iwe, nethirite aimbira kintu kina kio, bakabwithia harambee, bakareterwa mbecha, akerwa, "Indi mbecha iwe ri, utimana wiki o cibitari ontu no akua." Aweya, aria mbecha iu. Indi ukona iaka inya antu indi bakinyite the verge of ku give up. Kwona muntu uu akatiumba kwithira aichokera, na antu ibethera bakiri ya thina mono. Kwi ndenda twithira tukimurika mantu ya kenda kinya twithira tukiona ni atia baumba kwithira baitethagua. Men, county ya Meru, men, namba iria ina cancer, it's very high. Ni nene mono na nithirite ikinenia, ndenda kwenda, ndethirite nkienda kumenya, imbio bi biongo biutume indi kwithira men bo bakongeleka kwatwa na murimo uyu ya cancer. Na kintu kia ntemukiria ni ati cancer, breast cancer, in fact, in men it's very dangerous, kana ni mbi mono ontu men tutina part ya kuriwa. Kou, wambiriria, you are ukuma ndene immediately. Kou ndenda inya kwithira nkireta awareness kana umenyo, kenda inya antu arume bethira bakimenya they are not safe, they are also at risk. Right. Na utuku bwa rua ri, kambithire nkiwata mweni wetu, gitio na ndimwe kanya atwire, ubu kithira kuringana na mbere kwithira ikioneka, kendi, thirikari kweri, mbere tutire ya kiri baria bako, thirikari ni ubutetheria buria arigitani kikurwa na murimo uyu wa cancer kiri county ya Meru. Ni bwega mono nontu bwa this opportunity, marietwa i Kendi, nurse, na tukiariria cancer, most especially tukiarairia Meru County, government, county government ni kamite up na mantu jamaingi ja gutetheria antu ba cancer. Twina cancer center at, iria ikwambia or ni existite with time, Meru General, na screening opportunities, tari tura commemorate ntuku iu, ikurari na screening opportunity, aria ugwi present utheri, ukathimirwa kintu kionthe kiria kiumba gukuretera cancer. So, my feeling is government ni gutethia mono to gukinyira antu baba mono, kubakinyira, and every individual uria utikumba gucitetheria gukinya, kwina free opportunities iria bakuewa i government, bageta muntu akathimirwa, ukamenya status eku at that certain moment. Right now. Yeah. Kendi bwana, nontu bwa thirikari, ni kugwata mbaru kurwa murimo wa cancer. Yeah. Now, county ya Meru ni imwe county iria iringikite anene, na county ya Meru kiri gicunci kiria kitaa kiri, KNH kana Kenyatta National Hospital, i 5%. Nairobi, niyo itongerete na 25, Na mwanka thaa ii gitumi kiria kinene kia murimo wa cancer kwithira ikiingia kaunti ya Meru imbio? Nontu Nyambene, especially Igembe South, ni atongeretie. Bwa mbere ndingiuga most probably ignorance. Ignorance ikuuga muntu kwithirwa atikumenya murimo jwa cancer imbio. Na magita jaria maingi tukaraa tukira aajie betu, weja cibitari, jukia that opportunity kuuria daktari oku, imbi ingi mbumba ku benefit. Ukethirwa wijite na nchoma, imbi ingi mbumba ku benefit kuumania na visit ekwa ki cibitari. What do I want to mean? No wite cibitari, ukethirwa wina nchoma aki, indi no u take the next step e kumwira, uni ri, ndenda kuwa examined my breast, cervix eku, prostate for men, kenda umenya no mbithirwe ndi atarine, especially for antu baria bonthe bagukinya miaka 40. No tu, ituga mwanka miaka 45, but kwambiria miaka 40, antu be riskine mono. Au tugekira age as a cause. Kwina irio bibi bia, mbona tukienda kuria mitura mono, biu bionthe i roasted foods, kana irio biria birunguri, kana ta mpempe iu cia gwakia, inya iu no ciithirwe cii cause, major cause, cancer. Iu ingi ni iria twitaa hereditary. Hereditary kuuga atia? Ukethirwa mami okwa at one point kwirio ari na cancer, kwina high percentage or high chance ekwithirwa uni no ntwike victim of the same disease. Basically, kana, okay, well, for ki antu baria bakurita ngugi cibitari, ta batwi nurses na madaktari, ukethirwa nuthithagia therapies iu, tugutumira machine iria na ndawa iria tukwaa ajie betu, ukethirwa tuti dressed properly, twi at a higher risk of contracting the same conditions. Meaning, murimo jwa cancer jukugwata nthukuma ki muntu umwe mwanka uria ungi? Not really. Indi ukethirwa ndina opening, opening ikuuga ukethirwa ja ntemi. And then piece imwe no yume ki Phineas, ika get to that place, I have a chance of getting the same. If it is live, no get the same condition. Kana ndawa iria tukwaa ajie betu, igatuma mwiri jwetu jukaa very weak, kwithirwa twi susceptible ku get the same disease. Okay, God forbid, twithire ukwata. God forbid. Na kiri arume, tukwona arume bakuinyilwa ni murimo wa cancer muno. Cancer iria common sana kiri arume ni iriku? Twina cancer tugwita prostate cancer. Well, ki Meru County twina oesophageal cancer. Iu i cancer e mumero. Na twina cancer iria igwata, nkamiuga atia na Kimeru? Mumero? Prostate. Prostate cancer. Uciari bwa ntu murume? Yes. Ukethirwa glands iria ci au ichiku enlarge. So, na oesophageal. Most cases iria tukwithirwa twinacio cia cancer e mumero, no ciithirwe cikiretwa mono nontu bwa the fact that imera bietu itugwikira ndawa. Ta miraa, arume ba Meru na miraa, they love, ibendete miraa mono. So, itugu feel gutumira chemicals mimerene yetu ni ekureta those cancers. So, ki antu bau bakethira bakiuria biuria, ni ata na miraa ikuumania na mantu ya cancer? Kwa miraa teka tutaguna o uria turijaa irio, miraa ii no ithirwe yugiri na chemicals. Chemicals iria ci muraene juria twakuchia ruuji ruu, ti ruuji tumeragia. I am thinking ntirijaa muraa, so I may not understand very much, but no ithirwe i contributing factor to the same. Okay. Inkuuga mantu ja irio, irio biu birunguri kana irio biakitwe can still be a predisposing factor. Okay, Phineas, ndakwene ukiaraniria na arigitani ba gikaro kiria kia Meru Hospice. Ibo kwi challenges bokilukira kiri urigiti bo cancer kana bai sawasawa kuringana na uria system yaitite mwanka thaa ii? First, ncokie nkatho kiri arigitani ba Meru Hospice, ibantetheria ndomenya kwithira nkiona mwachie. Ambue ibakubwithia their best kuringana na buria inya undethirite nkijaji on the buria twitaga prima facie bit. However, ibakwithira baikulukaira thina. Ontu bwa mbere, inya nkiaria mwachie umwe ethirite aimbira antu aria kineneyua, bakiomba kwithira kinya bagikinya kana bakaomba kwithira bagiita kurigitwa on frequent basis. Thina ingi bethaira bakiorganize event itawa care day, aria bethaira bakita achie baria bari na cancer, babariria kethira ibia kuria babaa, lakini ndi irio ndethirite nkibauragia bubwithakia monthly kana ni ata bubwithakia, because inya muntu akienda ku attend, bambira babwithakia monthly, lakini kwina financial constraints. Kwende gutwika mubango uyu witaji ba cancer, na nukumenya it's good kuba encourage. Utikanya, utikigina kiria ukwende, i kintu bakabanga maybe once in 3 months bona mbecha, kwiba kwithira baikulukaira mathina. Plus again, nukumenya kurigita murimo wa cancer ti kintu ukanenkerwa Piriton cia ciringi 10. Kwende iba lazimika ku subsidize ndawa ira, kethira ndawa tuge ni ya 500, ukona indi lazima they try a way ba chip in, kenda indi ndawa ira mwachie ethira akiendairwe kethira 250. Kou kwina financial constraints bakulukira space, bakethira baina a bigger space, it means baki accommodate more, let's say, nurses or clinic officers bakomba ku attend antu ba. And for information, Meru Hospice ni kwithira itungataira county, ti Meru aki, ni ukiukia Meru, Tharaka, Embu, Isiolo, Marsabit, Laikipia. Kou indi bakiona, let's say, bigger working area and more funding, I think bakibwithia ngugi njega sana. Right. Ngicoka kiri Kendi, kuri na cancer, ekuru bakwithira bechumbuka muno na tukwona ekuru bena, bakugwatwa i cancer ya nyonto, ya tayo breast, kwina cervical cancer. Kaumo ka murimo uyu kiri ekuru imbi na signs cia kwonania muntu ena murimo uyu? Okay, nkariria mono majorly on cervical cancer. Iu i cancer ya njira ya uciari. Ya uciari. Iu no ithirwe i hereditary. Uria nkuuga no ithirwe, ukethirwa mami okwa nari nio, uni no mbithirwe ndi nio. On the other side, no withirwe wina so many sexual partners. Tumiuge atia na Kimiru? Gutuma ndugu cia kiwendo na antu babaingi. Kwi virus ithairwa i gintu murume, iria ikethirwa uni nku react nayo. Indi iria ndamama na ntu murume, yeja ki uni, ika react, na ikambiria i ku multiply cells, nkagwata cervical cancer. On breast cancer, cause eyo itijikene mono, but o uria ugwita ugikura, uria mbugire old age, with old age, muntu no ethirwe akigwata breast cancer. Basically, uu niu mbumba kuuga on breast na cervical cancer. Phineas, gicoka kiuwe, nurariungirite achi ba murimo wa cancer. Antu baa indonire ibendetie miunda yoo, ibendetie into bio bikathira, ibakwona utethio kuuma kiri thirikari kiri utungatiro bwa murimo wa cancer? I'll say, not as the, ti buria bakirigira. Untu bwa mbere, kadi eku ya NHIF ya ona ndethirite nkiaragia nwe, itethirite imutethagia kumania na mbecha iria nyingi kwitha ikiita ki murimo uyu. That's one. Secondly, gukethira kuri untu bubu umwe organize harambee, wita thirikari ya county ya Meru iya yutethia kiri harambee ki fundraising. Alafu ukona kwi antu bethira bakietera chance ira ya Phineas aina cancer na kwenda mbecha, na wita na harambee, weta wamwira, "Mbenderia munda, nkunenkere." Ukona antu baba, antu baina tu nyumba yo, kabuli karia inya kwaketerete kwendwa, na uturira. Because kurigita murimo uyu, it's expensive. Very expensive. Ya ndethirite nkilungaira na ethirite akiri ya Kenyatta for uu mwaka yumwe. Na umenyete ati ara Kenyatta nukuria utheri, nukutumira a lot of money. Kunki, ndiona, na kwi mubunge, I think it's Sabina Chege, ethirite aikakia musonda akenda urigiti bwa murimo jwa cancer ithira jwi free, na kinya ndawa iria bakwithira bakinenkairwa ciethira cii tax free. Untu bukitethia mono untu nukwona kethira ndawa ni ikiri tax na iriuma tu 1000 ikea kuritwa tax, ikauma tu inya 700, ikethira i relief. Kou as much as government ni wichumia na ku create awareness, yes, they are creating awareness, ibakweria maybe utethia in one way, I think there is much more to do. Screening nibatire kwithira cii frequent, kenda inya ichithira cii frequent, lakini nukumenya indi ikuya this month, next month, ku inani eke yao 12 times, na ukethira utona chance. Ku nkona Yes, ni kutethia, but there is lot much more to do. Okay. Bakiumba ku create yo space ikaneneyua, no space ingi ikarurwa kungi, ikethira kuri untu bubwega mono. Tukirikiria, kendi, kuringana na uwe, thaa ii kiri kaunti ya Meru, which are the possible ways kana njira cia utetheria kuriiria kugwatwa ni murimo wa cancer ndene ya kaunti ya Meru, na nyete Meru aki ndene ya nthiguru ya Kenya? Mbuge kwina njira imwe iria ina ubatu mono e kurigiria cancer. Opportunity iria yonthe muntu ona egwita kwona daktari owe, ni important kujukia itagaria ringi kwenda kumenya mwiri jwakwa jukari atia. Ti wita withirwa wina nchoma aki, wita wamua nkajukia Piriton ciakwa na mpani. Wethirwa wi mwekuru, kwina nurses nau, kwina madaktari nau, inkwenda kumenya atiri, breast ekwa ikari atia, njira ekwa ya uciari ikari atia. In that way, ukethirwa wi stage 1 of the cancer, God forbid, nwiji daktari akomba gukwira what you can do gwitetheria kubua. Nontu most cancers ci curable at stage 1 and stage 2. Indi ikinyire stage 3 na stage 4, iu i advanced mono. Tumba gugwikia hospice aki, uwe taken care of. Every chance muntu akuona, county government yaejana kanya kau ka free, ugeta. Kwina centers inyingi mono iruguri cia gutetheria antu kumenya welfare ya miiri yao. Present yourself. Weta ki daktari, utilize that moment ekumenya mwiri jwakwa ri jukari atia at this certain point. To avoid kuria irio bie overcooked na bie burnt. Burnt tai, mpempe iu tugwakia njirene, miture iu tukuria every time, irio biarungura no ukwenda gu save, no ukwenda kuria. All those things, over processed food, irio biu tugwita supermarket tukajukia, natural food will help. Basically, iu nio prevention. For ladies, inya ukethirwa nukwenda gutuma ndugu na nthaka imwe, ijiri, ithatu, cibitari cionthe cia government na inya private ntuku iji iriejana mibira free. Tumira, protect yourself and love yourself. Basically, uu niu tukomba gu prevent, okay, cancer. Phineas, final remarks. Final remarks. Antu ba cancer bateanirua. Because watirima muntu na watirwa i cancer, but indi antu bakona that's the end of it all, ateanirua. Ya muntu twatirimire, twamutirimire we na mwekuru okiake. It's very bad. Ni untu bubu inya Murungu atikwenda ukibwitha uu. Untu muntu uria atayitwe, na ari muntu obatu. Lakini riria achua ukona antu ibakuteaniria antu ya bau. I think that's very bad. Inya Murungu wengwa atiwirirwe untu ya bau. Na no uteanirie muntu akuyukia muti akariaria. Secondly, antu ibairita ya bwarikia kuwa weta cibitari. Apparently nkumenya uwe na uni, twita ara ukawa ndawa ya buro ukona ibu thina, you don't go a further step. Kou, I think it's very wise, weta wera ndaitari bugukari wamwira, alafu ri ndaitari, abu na bu na bu na bu inkari. Na akaumba kwithira yutethakia, kithira ikoneka mapema, there is a high chances you will be good again. Third, okay, wikwinya kwina maybe work ya utethia, ya ku raise funds utethia antu baa, ni umwe na kiewa wikia kanisene. Kuu the key thing twateanirie antu baa baina cancer. Ya bura tutethe, muntu awatawairwa ayo bukarwa manue, ui maembe arire, but still you stand with him or her. Kuu inya cancer tutibatire kwithira tuteanira ki antu. Yeah. Mary Muthia ki mweni wetu tukubarua ri? Cancer i murimo jugututhiria na inya mono. Ta Meru County, last year, kwari na 3000, ikuo 3000 kuumania na cancer. 10% ya ikuo biu biaumite Meru. Twithirwe twina ubatu bwa kumenya miiri yetu ikari atia. From a very tender age, kuma miaka 19, thimirwa buru. Services weta ta Meru General, services imwe you will still get. Every other cibitari iria yonthe ugwita, uti ndaktari umba kuuria kiuria arega gugucokeria. Uria nontu witire aria kenda ututirwa i ndaktari oku. Secondly, antu baria bonthe bena cancer, tubae moral support. Aria ukumba gutethia, kwina hospice, twinthe no twitae no on days when you feel we free, ugeeta ukoona antu baria buga fellowship nabo kenda bethirwa bena strength. Basically, uu ni umbumba kwira. Right, ibwega sana Phineas, nontu bwa kwithirwa watanite na batwi. Ibwega sana nontu bwa kendi kwiritania na ukeja kwarania na Meru, kwarania na Kenya, awareness ya murimo jwa cancer. Na ngucokerie nkatho, nawe mwoleria wa Weru TV, nontu bwa kwithirwa watanite na batwi oro buru ari. Ngwitika na njira imwe kana iria ingi tukuthoma mantu ingi, kurigiria kugwatwa ni murimo wa cancer, na kinya mubwithia orono ruu, Phineas akua antu baria bagwati murimo wa cancer bakethira betianirua, indi bethira bakimenya baria bangi kenda bethira at least bena kanya kiri community yetu, na bethira bena uturo bwega ki kaita karia Murungu akethira bekite ndene ya mugongo jwetu ya Kenya. Tugwatane ringi gukina cia kinya thaa 3:30 kiri nteto cia Weru thaa 3. Uni mbetawa Mutembi Edward, ithira wina kaita gakea.